El Discovery Zamboanga, uno de aquellos y a seguir la invitación del Zamboanga City Water District para descubrir pakilaya el agua ta producina diaton kada cual gripo. Del mayo 11, 2012, a las 8 pa lang del aga, ya tenía el briefing na Zamboanga City Water District Treatment Plant na pasunangka. Si Engineer Reyes del Zamboanga City Water District amoy dalel briefing con el maga de media cuantos oficiales del pueblo y el Discovery Zamboanga. In the first phase of the treatment, we call it clarification. We let the dirt combine into bigger particles and let it settle by gravity. So by doing so, we can remove as much as 70 to 80% of the suspended particles in the water through sedimentation. The chemicals we are using here for coagulants, we call it aluminum sulfate and polyaluminum chloride. Aluminum sulfate, we usually call it locally tawas. But the one we are using here, this is only 17% aluminum sulfate. Because the one we are buying for the tawas-tawas in the market, that's 80 to 90%. For drinking purposes, for water treatment, it's only 17%. Actually, once you apply these chemicals to the water, because the pH is very low, it is acidic, your water becomes acidic. Este el Zamboanga City Water District Treatment Plant, donde el agua na monte de Pasunanca te entra y aquí te hace el proceso de limpiar con el agua. Mucho proceso te hace y pone maga chemical para limpiar con el agua. El cosa yaman explain si Engineer Reyes, este area B amos del clarification, es decir, el mga agua ya limpia ya sa ganda na mga basins, at ya ahora y este el agua limpio amo entra para la treatment plant. So este proceso sale aquí, para aquí y ahora para la treatment plant. Ya entra kami na control station del treatment plant. Este el importante lugar para poder dar un tranca con la entrada del agua si por ejemplo tiene quien quiere hacer sabotaje o malo con el supply de agua. Este el lugar donde tapone con el mga chemical y el control station. Yan daya kami para na monte y descubrí onde bagayot ta sale el agua que ta distribuí con el pueblo de Zamboanga. Apenas kami llega na lugar que tallama sila el Muruk, arriba de Pasunangka, iya sampegaanay kami saging y kamanting laga kun halea. Este el verdadero snacks. Ya prepara el water district kanamo na ki halea, ug saging laga y kamanting. Wow, completo. Ano sa bagay? Y después ya principia ya kami el caminada de cuantos minutos para na lugar talama sila el intake. Este talama intake que quiere decir aquí ta entra el agua del monte para na maga grande tubo del Zamboanga City Water District que ta endereza para na treatment plant del Zamboanga City Water District. Este el intake que construí el maga americano pa del 1911, que es el año que ta conoce el Zamboanga City Water District y a principia el water system na ciudad de Zamboanga. Este basin nga magstart 1911, no? El agua, tausa, tiempo el 1911, amukal para na pueblo tadale the aton water supply. From here? From here. Kapag alam na old reservoir, alam on the old on the swimming pool. Swimming pool. Oo. So, 1927 kaya ka yaligagal structure to bagay. Kapag sila ki Perez sila mountain, tunneling na sila kunese. Tunnel ya pasal tubo. 1911 first time, 1927, yung tabas structure, ada na so, yung datong ako antes, kung makita, tempo ulan, malubok, na malubok namin sa Salina Gripo. Kay diretso naman sa parang na reservoir. Reservoir. No hay mga treatment. May treatment na yun. Filtering. Akil, one lang, rapid tan, akil siyo, garanti na sistema lang, taligal ya. Asyenta lang. Por eso, tiempo antes, kita gorda pa ba, sa Salina Gripo, may pagplanta. Chocolate naman ako, chocolate el rio. Quiere decir tú, no hay chemical na pone antes? Takam sila chlorine poco. Chlorine poco. So, al tiempo de principia, el cano introducir? Sí. 1911. El agua de atong 11, ese lang. Isi, cosa 11 na rio, kasugitan na le. Ya subí pa kami mas arriba del intake de Pasunangka. Ya pasa kami aquí na este spillway y dos veces ya cruza río. Este lugar donde kami anda hindi puede mga ente entra aquí. Talama sila con este el restricted area y necesita tiene permiso si anda aquí. El General Manager del Zamboanga City Water District, Chito Vázquez, ya habla que esta actividad es para introducir con el vivientes el manera de producir con el agua y a lo menos ayuda a preservar con el agua. Yeah, about 11, almost 12,000 hectares. Hectares. Sí, pero este año si el Kwan kami pati el DNR, siguro we can increase it about 17,000 hectares to include the buffer zone. Of course, nisita kami siempre el siembra por man reforest. ¿Por qué nisita? Puede tomar la importancia. Area socio. Ah, okay. Mucho likur tao ya kaya mga kwan. So nisita siembra kayo. Hence kami clonal facility and turn over na mo DNR. Tadevolve kami ko sa on del Yakal, on del Almasiga, on del Malawaan, sa mga Buaya, on del Sostakrisi, devolve kami sa kasaha kami, tangklon kami, sa Similya, ay akin kami sa ito ko. Antes, aproba kita kung magjimelina, hindi bueno, depende si sa Philippine mahogany. Pero ara, kere kami el kosa endemica natin. De cuantos minutos ya llega ya kami na Diversionary Dam del Zamboanga City Water District. Mismo mga opisyales del ciudad ya entende ahora pakilaya el agua na diaton mga gripo ta produci. Sí, kita para mira el status, no, del Diaton Dam, el intake, considerando que hay importante el water source Diaton, kaya kita sa facilities del water supply. Este el diversion dam del Zamboanga City Water District. El agua aquí na costado ta entra para na tubo del water district para derecho na planta. So hindi ele este impounding dam. No hay cosa ta sangga, derecho lang el agua si avenida. Este el diversionary dam que ta se parta con el agua del Zamboanga City Water District y con el agua sobra para na río. Hindi este el impounding dam, por eso si taman lampas el agua na level del Zamboanga City Water District. En tal caso tiene avenida na río de Pasunanca, el Zamboanga City Water District amo el tase anuncio para ver el mga gente na mga kanto río puede evacuar. El entrada del agua na Zamboanga City Water District Treatment Plant es por medio de gravity solamente. Bonito esta experiencia y actividad que introducí el Zamboanga City Water District. Very educational tabla sila. Na mediodía, ya biraya kami na intake. Aba, aquí kami, ya tiene el fiesta que ya prepara el Zamboanga City Water District. Lechón, gata de cangrejo de río, pescado asado y otros pa. El information officer del Zamboanga City Water District, si Ma'am Dolly. Yes, this is actually a simple lunch, no, served by the water district. More of, ako tabla kita, we go back to the basics of the ating mga native delicacies. So we have the lechon, then we have the gata, papugatang, and then we have fish, fish, Ladies and gentlemen, thank you very much for salad, responding to our invitation. Vegetable salad. Hopefully we can do it. Y por último, ya si kami el pasada na lugar tala sila el cloning area del Zamboanga City Water District. Y aquí ya sabe kami que tiene mga 60,000 de semillas de diferente mga pono y palo ta prepara el Zamboanga City Water District para sembrar na dentro de miles de hectáreas terreno para proteger con el watershed del ciudad. Para no discover Zamboanga, este es Bongbue, otro también descubrimiento está presentado con ustedes.